Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb cov Hmoob Kav Nuam tuaj kho peb lub tshav npas nawb. Lawv tsoom hlob hais tias lawv yuav muab xi mas thiab xuab zeb tuaj rau peb kob peb lub xeem npoov lub tshav npas ntawm no no ces hnub no peb sawv daws tuaj khawb tuaj kho tus kwj no, khawb tus kwj no thiab kho ib qho ib me ntsis rau kom tiaj es khawb tus kwj ib ncig no kom tas rau ces tsheb yuav thauj xi mas thiab xuab zeb tuaj. Ces peb cov Hmoob Kav Nuam ntawm no peb yuav tuaj kob peb lub tshav npas ntawm no es cov tub cov ntxhais lawv thiaj li zoo tuaj ncaws npas, ncaws kab tob ua si no na. Tab sis tshav kub kub kawg li peb ua tsis tau li os. Tshav kub kub, tuaj ua li no tuaj kho ib qho ib me ntsis no xwb los sab sab kawg li na. Lub no ces yog peb lub tsev vas huav uas peb niaj hnub tuaj ua kam tuaj huaim hauv no na. Nyab Laj ces hais tias tuaj huaim no yom, ho tias yog Hmoob Nplog los sab Nplog ces lawv hais tias tuaj ua kam no na. Lub tsev no ces lub uas peb tuaj ua kam hauv no. Lub no ces yog peb lub tshav npas na, tshav npas tshav npoov no. Ib tsoom phooj ywg, peb nyob toj toj roob na, es peb teb chaws ces toj toj nthab zoo li no xwb os. Tsis muaj tshav tiaj li peb tsis zoo li teb chaws na, ces peb tuaj cov me nyuam tub me nyuam ntxhais los kuj tuaj coob li no. Peb tuaj kho peb lub tshav npas ntawm no, tshav kub kawg li. Ntshe peb yuav ua ib hnub seb puas tiav na. Peb ua thaum twg peb ua tiav lawm no ces kuv mam li muab tsom tsom rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws tau saib dua. Tshav kub kawg li na, tshav kub kub thiab sov sov kawg li. Sab sab kawg li ua tsis tau na, tsam no twb tsis tau lig los twb sab kawg li lawm, yog ib pliag tav su lawm thiab mas ntshe yuav sab kawg li na. Luag tej ces luag nyob hauv nroog thiab nyob teb chaws tiaj nrag ces tshav npas los tiaj tiaj dav dav zoo zoo ua si zoo ncaws npas ncaws kab tob. Ho ntawm peb no ces nws toj toj ntxhab na, nws ua toj roob hauv pes siab siab li no. Nws ntxhab ib ncig no na, es ntawm lub tshav npas no ces nws tiaj ib nyuag qhov li no ces, nws tiaj ib nyuag qhov me me ais li no xwb na, ces khawb pem tej tom tej ua ib tug kwj ces ua tsev vas huav thiab ua lub tshav npas rau hauv tiaj no xwb. Ces peb tab tom tuaj kho peb lub tshav npas no na. Kuv tsoom me phooj ywg, tshav kub kawg li. Ntawm peb no ces toj roob hauv pes luab luab zoo li no na. Nyob hauv kwj ha ntawm no ces peb nyob hauv kwj ha ces tsom li no los twb tsis pom toj roob hauv pes li na kuv tsoom me phooj ywg zoo. Tsom tsom li no rau nej txhua leej txhua tus tau saib es nej thiaj paub tias peb lub teb chaws nws kuj luab zoo li cas no na. Tsom li no es ib pliag muaj dab tsi no los kuv mam li rov qab tsom tsom rau nej sawv daws tau saib os los. Hnub no peb tuaj ua xas npoov na, ib tsoom phooj ywg, sab kawg nkaus li os. Hnub no peb cov Hmoob Kav Nuam tuaj ua lub xas npoov ntawm no na. Tshav kub cuag li thiab. Peb nthua cov nyom no mas sab kawg nkaus li na. Cov nyom no lawv thiaj thiaj ntau ntau npoov thiab ncaws ncaws npas es nws tawv tawv lawm mas peb ncaws sab kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, saib peb ncaws npoov ntawm no mas lom zem kawg li na. Zaum no mas cov poj niam tab tom tuaj ncaws npoov lom zem kawg li na. Peb cov poj niam twb tsis laib nrog lawv ncaws npas, tsis laib nrog lawv ncaws kab tob, tsis laib nrog lawv dhia lom zem los hnub no mas tag nrho peb cov poj niam nyob hauv lub zos no tseem laib tuaj nrog lawv ua sab sab li no na. Poj niam yog cov es nyob hauv tsev khwv noj khwv haus, ua hauj lwm ua liaj ua teb xwb, tab sis hnub no ces lawv ib suab hu los hais tias kom tas zos txhua leej txhua tus ib yig ib tug tuaj nrog los ua lub xas npoov no rau peb lub zos no ces Peb cov poj niam no twb tsis nrog lawv nraug moov los peb tseem tau tuaj nrog lawv nthua lawv lub xeem npoov no thiab, tuaj nrog lawv ncaws av li no kho rau kom tiaj. Ces tag kis neeg kis tsheb twb yuav thauj xob zeb thauj xi mas tuaj, ces yuav lav lub xeem npoov no kom zoo zoo nkauj los rau tej tub ntxhais hluas lawv tau dhia ua si no na. Ces peb ncaws tag ces muab qhov siab pheej mus rau qhov qis kom tiaj tiaj li sab tim no, ces lawv mam li tuaj pua xi mas tuaj lab xob zeb lab xi mas rau kom du du kom zoo nkauj rau cov tub ntxhais hluas lawv tau tuaj ua si ntawm no na. Peb lub xeem npoov ces zoo li no xwb os kuv tsoom me phooj ywg. Ib ncig no ces yog xyoob yog ntoo siab siab kawg. Ib sab no siab, ib ncig no siab tag nrho na. Hauv lub xeem npoov no ces tiaj tiaj tab sis mas ib ncig no ces nws siab siab ces yog tsis muab sai ces los nag ces dej thiab kua av ntws ib ncig no los rau hauv lub xeem no ces tej me tub me nyuam lawv tsis zoo tuaj ncaws npoov tuaj ua si ces nyam nab lawv ho hlub ces lawv ho raws ib co xi mas thiab xob zeb tuaj rau peb lub zos ua lub xeem npoov no kom zoo nkauj thiaj los rau tej tub tej ntxhais lawv tau dhia ncaws npas ncaws npoov ncaws kab tob ntawm no no. Es kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws ho caum caum kuv thiab peb saib peb lub zos no ua si lub xeem npoov no na. Sab kawg li os, hnub no mas tshav ntuj kub kawg nkaus li na. Ntuj kub kub mas sab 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 cov tib neeg kawg nkaus li os. Ua tsis taus huv si lawm na, zaum no nyuam qhuav yog 10 moos tshuav xwb na, tab sis mas tshav kub kawg nkaus li lawm. Yog hais tias ib pliag 11 moos mus rau 12 moos rau thaum ib ob moos ntawd mas ntshe tseem yuav kub tshaj qhov no thiab na, tseem yuav sab tshaj ntawm no. Kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb teb chaws no ces ib yam li tias peb cov neeg txom txom nyem xwb na, ces peb tsis muaj tsheb kaus av, tsis muaj tsheb nrau av, ces ua dab tsi los peb xuas pem ua li no xwb os. Ua tshav npas tshav npoov los yog khawb qua tsev, khawb liaj los peb xuas pem khawb li no xwb na. Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, caw caw ib tsoom phooj ywg sawv daws ho caum caum kuv qab peb saib peb lub zos ua tshav npoov na. Kuv tsom tsom li no rau nej saib os, es kuv yuav mus ua lawm thiab na, es ib pliag ua tau li cas no los kuv mam li rov qab tsom tsom rau kuv tsoom me phooj ywg nej sawv daws rov qab saib dua. Kub kawg li na, tshav kub kawg li peb ua tsis tau lawm. Tshav kub kawg nkaus li os, tsis tau lawm peb los sai los lawm na. Zaum no ces sab cov neeg dhau li lawm na, los sai los lawm tsis muaj leej twg xav ua li lawm. Tshav kub kawg nkaus li, daj rhuv li no xwb na. Tshav kub kub ces ua tsis tau ces sawv daws yuav los so, los so ntawm lub tsev no ib pliag tso, mam li rov qab mus ua dua. Tshav kub tsis tas li. Ua xeem npoov sab sab peb kawg li na, sab ces lawv mus thauj coca thiab thauj tej qab zib los rau peb haus. Txhua peb haus tas. Koj leej ntau koj ua ntau ntxiv koj siv zog. Peb laib os, haus ib leeg khob. Peb cov no peb rau siab kawg mog. Nej tsis pom yog poj niam li cas yog tsis tiaj mus tuaj. Tus peb os, twb tias kom tuaj pab thiab lawv tus ko ho tsis tuaj tus xis. Lawv sab ces lawv tsis mus yuav lawv haus os. Es cov no es tsis poob nyiaj, cov no es niam haus dawb os. Cov no ntshe tsis haus niam pub haus dawb li, ntshe tsis tau them nyiaj. Es haus niam thauj tuaj pub haus dawb xwb no. Tshav kub kub es peb los haus dej qab zib los haus kaus kas li no tab sis peb tseem tau rov qab mus ua na, ua tsis tau tag li os. Tso li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, ib pliag muaj dab tsi kuv mam li rov qab tso rau nej saib dua na. Kuv tsoom me phooj ywg zoo, peb ua ib hnub tshav npoov es hnub no peb twb ua yuav tas lawm, peb twb ua yuav tas lawm es peb ua ib chim saum no thiab seb puas tas na. Sab sab kawg li os, tshav kub kub es peb maj mam muab lub seb no laub ib seb ib seb thiab muab kuam pav ntaus xwb es ua nyuab nyuab kawg li na. Tsis muaj seb kaus av kaus ces peb xuas hlau xuas siam rho xuab coj los yawm li no xwb os. Peb muab xuab yawm li no rau hauv tej tsheb vaub kib no ces peb muab xa mus nchuav rau qhov twg qis ces muab laub mus nchuav rau qhov ntawd ho. Lub tiaj no ces fab fab kawg nkaus li na, fab fab nyom ntsuab xiab li qhov no es peb nthua, tag kis no ces peb muab nthua nthua tag ces tsam no peb tuaj ces peb muab yawm tag cov nyom lawm na. Ces zaum no peb ncaws tau ib co av no ces tab tom yuav muab yawm mus plias rau nram lub tshav npas nram no. Peb muab plias nram no rau kom tiaj tiaj es ob peb hnub saum toj no ces lawv tsoom hlob lawv yuav thauj ib co xi mas thiab xuab zeb tuaj rau peb muab lub xeem npoov no sai rau es kom cov tub hluas lawv tau tuaj ntaus npoov los thiaj li zoo dhia. Thiab peb lub tsev vas huav peb ua kam peb huaim ntawm no los kom nws thiaj li zoo nkauj no. Peb muab kaub tag ces zoo zoo ncaws npas thiab zoo zoo pov pob kawg li lawm na. Kuv tsoom me phooj ywg nej caum caum kuv, kuv muab tsom tsom li no rau nej sawv daws nrog kuv saib os. Peb teb chaws no ces txom txom nyem na, tsis muaj tsheb kaus av ces peb khawb ua tsev thiab peb khawb tshav npas li no los peb xuas hlau xuas xuab li no khawb xwb os kuv tsoom me phooj ywg. Tshav kub kub kawg, lub ntuj ua iab oo zoo nkaus li muaj muaj huab no tab sis mas tshav kub kawg nkaus li na. Tsam no twb yog li 3 moos tawm li lawm los tshav tseem kub kub kawg li os. Kuv coj nej saib peb li no na, yog tias peb ua tag li cas lawm kuv mam li tsom tsom rau nej saib os kuv tsoom me phooj ywg.